hna i thawngṭha bia chimnak lei kan kal colh ko lai i Bawipa sinah kan thawngṭha bia kan amh ta lai, thla kan cam ta lai. Pa Pathian ni thar na kan pek lawng si loin kan minung thluak na hngalh khawh lomi Bawipa na biatak kha chim dingah ṭuanvo pek kan si bantukin kei na fapa zong nih pulpit cungin na bia kha dirpi ka timh cang. Minung sinak nih Bawipa a fianh khawh lomi bia a si kha fiang tein ka hngalh. Hngalhnak a ngei lomi ka si zong ka fian caah Bawipa na Thiang Thlarau ṭhawnnak bawmhnak kan herh ko. Nangmah nih Bawipa hi na bia hi kan caah Bawipa ṭha bik in thlua kan chuahpiak ṭhan ko. Chimtu ngaitu vialte nih kan herhmi thlarau biatak kan pemh khawh nakhnga ding caah na bia kan van rel laimi Bawipa Bible hna le Bawipa zeimawzat kan i ruah laimi a ṭha bik in na Thiang Thlarau ṭhawnnak in thawngṭha a hrawmmi vialte kan caah thlua chuah ko tiah Jesuh sin thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuchun cu i ruah usulaw ti ka duhmi cu Matthai ngan 24 a hme 37 in 39 kar kha a si lai. Matthai 24 37 in 39 kar si lai e. E lamhlat papi in kan um caah khan kanmah le Bible cio kha rak i tlaih ko usulaw PowerPoint zong kan tuah lo e. Bible kha a dikthlir in rel ti lo khan a umtu ning lawng khan ka chim lengmang te lai ti kha langhter ta ka duh. Matthai 24 37 chungah hin zeidah kan hmuh ti ahcun Jesuh Khrih nih a rat ṭhan te tikah cun Noah chan lio i a cangmi thil bantuk khan thil sining a um lai a cang lai ti kha Noah chan lio thil sining le a rat tikah a si laimi thil sining cuai a thlaimi a tahchunmi a si ti kha biahram thawknak ah van chim ka duh. Jesuh nih hin Noah chan lio sining le a rat lai ni sining a tahchunmi chungah hin zei pawl dah an um kan ti si ahcun minung nunzia, minung lungput, cun thil a cangmi pawl hi cun ruah lopi ah Jesuh Khrih rat lainak kong khi ruah lopi ah an i ruah lo karah buanchukcho nih a tlunh hna bantukin nan i ruah lo caan ah ka ra lai ti bantuk cun minung hna hi thawngṭha Noah nih a chimh peng hna nain an cohlang duh lo i an ei an ding an i ṭhi an i um ko i an duhnak an duhmi paoh an tuah bantuk tein khan keimah ka rat ṭhan te tik zongah hin minung hna nih hin sual biaceih an si i sual hermei chung an phak hlan lo paoh kha an ei lai an thih hlan lo paoh kha tawinak in cun an ei lai an ding lai an i ṭhi an um lai i Pathian biatak hi an ngai duh hrimhrim lai lo timi minung lungput le thil sining kha ka zawn ah hin a tlangpi in cun a van tahchunmi kha kan hmuh. Jesuh Khrih hi Noah chan lio i buanchukcho bang ruah lopi ah minung sinah ka ra lai ti kha a bia kha ka zawn van char ka duhmi a si. Cun hi lawng si lo, Jesuh nih Noah chan lio minung lungput ziaza le Jesuh a rat tik i minung lungput ziaza kha ṭha tein cuai a thlaimi kha kan hmuh tikah nihin ni ah ni van char ka duhnak cu kan theih zungzal bantukin kan nih ve ta Noah bantuk Noah chan lio minung bantuk nunzia le zumhning le cun pomning le ṭhutdir ning kha a ngei vemi kan si maw? Cun cu bantuk chan ah kan um ah ta zei bantuk nunzia in dah Mirang holh cun respond, Kawl holh cun tungpian, Lai holh in cun um lomi biafang si kaw zeitin in dah hi chanchia hi kan hei ton ding, kan hei co ding le zeitin dah kan hman ding si tiah khan Lai holh in cun a va fiang bik hnga. E Matthai 24:38 ah kan hmuhmi cu tilian a tlun hlan Noah lawng chung i a luh ni tiang kha an ei an ding i an i ṭhi um timi kha Matthai 24:38 nih khan a van fianter. Ka zawn ah langhter ka duhmi cu Noah chan lio ah a cangmi thil in Noah chan lio i an lungput an sining nihin nang le kei kan chan zongah hin kha lio chan an lungput an sining an zumhning an ṭhutdir ning bantuk nunzia a ngeimi minung chan kan phak tikah hin kan nih nih Matthai 24:38 minung kip kha tilian a tlun hlan cu an ei an ding an i ṭhi an i um an duh paoh khua an sa ko timi chan ah kan um tikah hin kan nih zumtu nun ah tah hi nih hin zeidah cawnpiak zeidah kan cawn khawh hi nun chungin hin ti kha timh cia tein hi thawngṭha ngai ding zong kha ka van in sawm hna. Kha chan kha Peter kuatkhatnak Peter dal thum cang 20 nih cun zeitindah a ti kan ti si ahcun kha Noah chan lio thil sining kha Pathian fahnak caan sau Pathian nih nganfahnak saupi a tuar chan tiah Peter nih cun a auh. A ruang cu Peter nih hin buanchukcho a tlun hlan chung vialte caan cu Pathian nih nganfahnak a tuar i a dawtmi a fale pawl nih khan amah he lunglawm tein khuasa ṭi ding tu kha i thim loin amah tu kha an ralchanh i anmah duhmi paoh kha an tuah ko i hell chung tlak buanchukcho chung i thih lai ding kha a theih ko bu in annih an hngalh khawh lo tikah Noah hmang in thawngṭha chimhmi hna zong kha an ngeih lo le an theih khawh lo tikah khan Pathian ca cun kha buanchukcho a tlun hlan vialte kha a dawtmi a fale nih a nawl an theih khawh lo ruangah le an zumh khawh lo ruangah Bawipa nih a dawtnak in a chuakmi nganfahnak a tuar lio caan a si ti kha Peter bia kha kan von fun ahcun kan hmuh khawhmi si. Noah chan hi a ngaingai ahcun dantat chan, sual mian biaceih chan tiah khin fawi tein ruah a fawi te nain a ngaingai ahcun Noah chan hi khamhnak hmuh chan, luatnak hmuh chan le Pathian zaangfahnak co chan zong khi a rak si. Cucaah cun Noah chan kan zoh fatin te hi a biapi ngaimi cu cawn ding zeidah kan cawn khawh ti kanmah le kanmah kan nunnak ah thlarau nunnak ram caah zeidah kan cawn khawh ti kan i check tikah hin Noah chan lio caan hi Bawipa thinhung i dan a tat, Bawipa thinhung an sual tuk caah dan tat ti hna lawng khan si loin Pathian lei kam in khan kha buanchukcho kha zoh ve hi a rak biapi. Kha Pathian lei kam in buanchukcho Pathian nih a hmuh ning in khan ka khua kan cuanh ve tikah cun aw Bawipa nih lungsau tein pei hi hna hi khamh an co khawhnak hnga ding, khamh an si khawhnak hnga ding caah siseh, cucun Pathian vel an co khawhnak hnga ding caah siseh, cun anmah amah sin an phak ṭhan khawhnak hnga ding caah cohlan caan, khamh caan, buanchukcho thihnak chungin luat hmuh caan pei a rak si hi ti hi zumtu nih hin kap khat lei ah kan hmuh dingmi hi a biapi tuk. Khakha a donghnak lei zong kan van peh ṭhan te lai. Cucaah cun introduction bantukin chim ka duhmi cu Jesuh nih Noah chan lio sining le a rat lai a sining kha a tahchun i Peter nih a van bawmhmi cu hi Noah chan lio buanchukcho a tlun hlan vialte chan hi Bawipa nih a dawtmi a fale hna caah nganfahnak a tuar chan a si ti kha kan van peh te lai. E ceihmainak ah van kal u law hi an caan hi Noah chan lio caan hi zei bantuk caan dah si kan ti si cun pakhatnak ah sualnak nih vawlei a uk caan a si. Efesa 5:16 cungin khan kan van kal te hna lai i atu kan nikhua caan hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Mihrut si ti hlah u, Bawipa nih tuah hna seh ti a duhmi tu kha tuah i zuam u timi kha nan nan thluak chungah kha Bible kha van chiah bu in thawngṭha kha dot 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 tein kan kal lai caah kha cungah khan kan van dir ta hna lai. E hi lio caan ah hin ka bia ka nolh lai tlangpi ah sualnak nih vawlei a uk lio caan a si. A hleice tein Genesis paruk chungah hin an sualnak pawl he a langhter mi kha kan hmuh. Genesis paruk pahnih ah kan hmuhmi cu ṭhitumnak ṭhitumnak kha Pathian cungah hram bunh ti loin Pathian ralchanh ruangah van in hlonh a simi Pathian hme fale pawl, Satan fale pawl le minung hrinmi nungak pawl kha an i ṭhi um i an duh paoh in khua an sa ti kha Bible Genesis pa paruk chungah khan kan hmuhmi si. Genesis 4:23 zongah a langmi cu Genesis 4:23 kan rel tikah a langmi cu minung pakhat nih nupi tampi huamzat paoh ngeih khawh a sinak kha pahnihnak tam zong ngeih khawh a si ko nak kha fiang te an rak ngeihnak kha ngeih khawh ti kan palh sual lai. Nupi kha tampi an rak ngeihnak kha hi chungah hin kan hmuh. Cu cun zeidah a si rih kan ti si ahcun Peter kuat khatnak dal thum caang sarih ah Bawipa nih nu le va kong ah kan cawnpiakmi cu nannih patung hna zong nan nupi le he nan um tikah annih cu a der deuhmi an si kha philh hlah u. Cucaah bia nan chimh hna tikah hmaizah tein nan chimh hna lai i Pathian pekmi laksawng nunnak cu annih zong nih an co khawh ve lai. Hmaizah tein nan nupi le kha pa le nih nan bia nan chimh hna tikah Pathian zaangfahnak laksawng, Pathian pekmi nunnak laksawng zong kha an co ve lai. Hi bantuk hin um u law zeihmanh nih nan thlacamnak kha hna a hnawh kho lai lo a ti. Bible cathar nih nu, nu, nupi le cungah khan. khan bia kan chim tikah holh kan rel tik ah siseh kan nupi le cu thadermi an si caah ṭihzah upatnak te chawn bia hna ti a kan cawnpiakmi kha Noah chan ah kan van kir a si si ahcun nupi le ṭihzahnak zong um lo, nupi kha duhzat paoh in ngeih khawhmi a si i va an ngeih tik zong ah ho dah ka ṭhit ding ka vat ding si, Pathian nih zei bantuk va dah hi va hna seh, zei bantuk nupi dah ṭhi hna seh ti a kan duh ti kha tuak lem loin khan Satan fale minung fale pawl tu khan duh paoh an um i khua an rak sa ṭi an i ṭhi an um ko i cuticun nupi tampi ngei in khua an rak sak chan si ti kha an sualnak lakah ṭhitumnak kong ah hin Bible nih van langhtermi kan hmuh. Cun pahnihnak ah cun misual pawl kha uktu an si i Genesis 6:4 ah kan hmuhmi cu vawlei cungah hin Nephilim mingan pipi kha an rak um i annih cu minung fanu hna le Pathian fapa hna tefa kha an si. Minung Pathian ti ahcun ka han ṭha ti lo. Satan fale pawl le khuachia fale pawl le minung fa nan van hrinmi mingan ngan pipi ṭhawnnak in a khatmi hna kha vawlei uktu ahcun an cang. Annih cu hlanlio mi miralṭha le miminthang kha an si. Ka zawn ah hin vawlei ah a minthangmi le ralkap ṭha bantukin vawlei ah a uktu nawlngeitu cu sualnak in a chuakmi fale pawl, Satan fale pawl tu kha ṭhawnnak in an khatmi an si. Phundang kan chim si cu a bia ning kan van lak lo si ahcun ka zawn ah hin Mirang nih an ti ṭheumi cu might make right an ti. Caan tampi ahcun thil hmaan kan timi hi a ṭhawng tawn lo i miṭhawng pa nih tuahmi paoh, nawlngeitu pa nih tuahmi paoh kha a hmaan bantuk ah a caan chaan te hna hi a um tawn. Tahchunhnak ah ram ṭhalo pawl a um komi cu tahchunhnak ah kannih Kawlram rami kan si caah Kawlram hna cun ralkap kha thazaang ngeimi a ṭhawngmi an si caah khan an duh ah kan duh ah duh lo ah ralkap pawl i tuahmi paoh kha Kawlram ah cun a hmaanmi thil a cang ko. Cun might make right si an ṭhawnnak kha Satan fale ṭhawngmi pawl nih khan vawlei cung khan rak uk tikah anmah kha sualnak ṭhawnnak khatmi hna tu kha teitu an rak si, uktu an rak si. Ka hin cuai thlai ka van duh ngaimi cu nihin vawlei zong ah hin caan tampi ahcun thil hmaan hi dir loin ṭhawnnak vawlei lei i ṭhawnnak thazaang tu kha Khrihfabu chung tiang hmanh ah hin a hmaanmi a lawh caan kha a tam ngai tawn. Caah an sualnak pahnihnak cu minung fale van in dawimi vanmi fale pawl nih hrinmi paṭhawng ṭhawng mi ngan ngan mi minthang pawl nih khan vawlei hi an uk i sualnak in an tei lio caan a si ti kha kan hmuh. Cun pathumnak ah an sual an sualnak kan hmuh khawhmi cu Genesis 6:11 ah khan kan hmuh i puarhrannak in an khat i buainak in a khatmi chan si ti kha fiang tein kan hmuh khawh. Genesis 4:24 ah kan hmuhmi cu thahnawnnak nun vawlei ah hin a um ti kha kan hmuh. Bawipa nih cun zeicahdah hi thil ṭhalo hi na tuah? Ngaihmanh, nangmah nih na chuahpi na chuahmi na nau thisen nih khan vawlei ah a ka auh lengmang ko ee. Pathian nih amah muicuang in a sermi hna minung ah zeidah chuak cang ti si ahcun lainawnnak a chuak cang. Cun Genesis 4:24 kan hmuh rihmi cu Kain a tutu paoh cu a let sarih in phuhlam an si ahcun keimah a ka tutu chinchin cu let 77 in phuhlam an si lai. Khakha a Bible cacang kha van lak ka duhmi si loin minung pawl hi hi Bible chungin kan zoh tikah hin pakhat le pakhat an rak i that te an rak i nawng i ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cu lawng si lo, Pathian muicuang in sermi an sinak kha zeihmanh ah an rel ti lo i a upat zong an i upat ti lo. Genesis 9:5, 6 ah kan hmuhmi cu Pathian le Noah biakamnak an tuahmi kha a si. Pakhat khat nih an in thah hna ahcun thihnak in dan ka tat hna lai ti. Nanmah aan thattu hna saram cu ka thah hna lai i ahohmanh a minung hawi a thatmi cu dan ka tat hna lai. Minung cu Pathian muikeng in sermi a si caah minung a thatmi cu a minung hawi nih an thah ve lai te. Ka zawn ah Pathian nih hin minung thah he zei ruang dah duh lo tuk kan ti si si ahcun amah mui cuang in sermi kan si caah khan kha amah mui cuang in sermi minung a thattu cu thah an si ve lai ti kha a chimmi kha a si. Cucaah cun kha tluk i Pathian nih amah mui cuang in a sermi minung hna va thah kha kha Noah chan ah hin zei an rel ti lo. Nihin America zong hi zoh law ka ngaih ngaihchia ngai a simi cu news zoh ruam lo ngai ngai e minak pawl nih kanmah right nan kan pe lo ti si lam cungah an duhmi paoh an tuah ko i an right kong kha cu kei nih langhter ka duhmi si lo in an right an claim pah i lam cungah mah chawh i aa chokmi hna thilak thilak an chuih komi hna hi ruah tikah hin cun Noah chan lio minung hna lungput kha nihin kan umnak American zong ah hin um ve ko lo maw ti kha ka zawn ah van pial ta ka duh i cun hi hi chan ah hin sualnak sualnak nih vawlei a uk chan si ka ti bantukin hi chan ah um rihmi cu minung rawhralnak he a kar in a karh tuk ti kha a palinak ah kan van hmuh khawhmi si. Genesis 6:12 ah Pathian nih vawlei cu a zoh tikah a ṭha hrimhrim lo ti kha a hmu ee a ti. Zeicahtiah minung kha an dihlak in sual in an nung a ti. Hi na hi nih langhtermi cu Noah chan minung hna nun ah hin minung thinlung rawhralnak tinak nakin khan Mirang holh cun corruption kha nunnak ah thinlung ah khe hmaan lomi kanmah Lai lei rami pawl theihthiam awk in kan chim si ahcun law ning te rian va ṭuannak kan let pe le yu maw ziknawh ei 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 duh poi khuasak chan minung lungthin a rawh tuk lio chan kha a si. Minung miṭhalo kha a karh in an karh tuk i an ṭhat lonak kha miṭhalo an karh sinin khan an ṭhat lonak ṭhawnnak zong kha a karh chin thluahmah ve lio caan a si. Timote kuat hnih dal thum caang hlei sungah kan hmuhmi cu sihmanhsehlaw miṭhalo le chungthu lengnal pawl cu a ṭhalo chin lengmang khan an um lai i midang kha an hlen lengmang hna lai i anmah le anmah zong kha an i hleng lengmang lai ee a ti. Kha bantukin Timote nih a chimmi bia ṭhat miṭhalo cu an ṭha lo chin lengmang lai i an i hleng chin lai i anmah le anmah lila zong kha an i hleng chin lengmang lai timi Bible cu thar i bia khan kan van cuai kan van thlai sin ahcun Noah chan minung pawl kha mah bantuk dirhmun kha an rak phan taktak. Cun Pathian a thei bak lomi vawleipi ah an cang. Noah chan i minung vialte cu a tawinak in cun Pathian kha zeihmanh ah rel ti lomi Bawipa a kaltak bakmi minung ah khan an cang. Peter dal hnih kuat hnihnak dal hnih cang ah cun hlan lio vawlei kha Pathian nih a rak zuah lo. Buanchukcho kha a tlunter i Pathian zei a rel lomi kha an thi dih ti a nungmi cu dinnak kong a chimtu Noah le midang pariat pasarih lawng kha an si. Ka zawn ah lang kan hmuh khawhmi cu Noah chan lio minung vialte hi Pathian zei a rel lomi an si. Pathian hi lio caan ah Pathian zei a relmi cu Noah le a chungkhar pariat te lawng an rak si ti kha a lang kho. Cun panganak vong kal usih law Pathian a ngaihchiat tuk lio caan a si. Noah chan lio caan hi Pathian a ngaihchia tuk. Genesis 6:6 kan zoh tikah mirung minung a rak ser hna i vawlei cung i a rak umter hna kha a ngaih a chia, aa ngaichih e ti kha kan hmuh. Minung sualnak nih cun Pathian kha minung a ser hmanh kha aa ngaihchih ter. Pathian cu aa ngaihchih tuk tikah a ngaihchiatnak in a khat ti kha kan hmuh. Kha vialte kha rang tein ka van chimmi vialte kha ka van char a si si ahcun Noah chan lio caan hi minung hna nih hin vawlei hi sualnak nih a uk lio caan a si. Zei ah dah an sual bik kan ti si ahcun ṭhitumnak kong zeihmanh an rel ti lo. Cun vawlei i uktu pawl hi Pathian theimi an si ti lo. Pathian thei lomi lawng te nih an uk cang i vawlei ah hin US kan hmai hngal tawnmi cu za ah za Khrihfa a simi ram an si i cabinet US White House ah ṭhumi minung 100 hi Khrihfa lawng te an si i vawlei cungah hin uar um bikmi ram ṭhangcho bikmi tiah USA rak ti a si tawn i atu hi cu 60 100 ah za rak si tawn mi hi atu he za ah 60 lawng Pathian theimi an tang tiah a fimmi pawl nih a theimi pawl nih an kan ti. Atu Trump aa thim ṭhan hoi hna i thil cang dang a can sual si si ahcun American cozah White House biachattu he zumtu nakin zum lotu an tam deuh cang lai ti si. Khakha cu van pial ka duhmi taktak cu si lem lo nain Noah chan lio i uktu pawl hi Pathian theimi an rak si lo. An duh paoh in an ṭhawnnak an thazaang kha an hman i an duhmi paoh a rak tuahmi chan an si. puarhrannak in an rak khat i minung nunnak kha thahnawnnak an zei a poi lo, pakhat le pakhat an rak i that i pawngkam ah hin buainak a rak khat i um duh dingmi vawlei a rak si lo. Minung hi an rak corrupt tuk, chunglei in an lungput a rak rawk tuk i miṭhalo kha an karh thluahmah caah khan kha miṭhalo pawl an karh ning in an ṭhat lonak theipar zong kha a rak karh chin lio caan a si i Pathian a thei ve lomi, Pathian a thei lomi, a hngal lomi, a ṭihzah lomi chan ah an rak i cang i kha nun kha Bawipa nih a zoh tikah Pathian a ngaih a chiat tuk lio caan a si ti hi Noah chan kha huappi in kan van zoh a si ahcun kan hmuh khawh. Cun pahnihnak ah hi caan hi pakhatnak ah sualnak nih uk caan a si. Pahnihnak ah muihnak caan a si tiah Bible nih cun a ti. They were dark day an ti, a muih tuk lio caan a si. Timote kuat hnih dal thum caang khat ah ni hmanung bik kha phak tikah harnak caan a si lai ti kha philh hlah u. A hme hlei thum, sihmanhsehlaw miṭhalo le chungthu lengnal pawl cu a ṭha chin lengmang khan, sorry, a ṭhalo chin lengmang khan an um lai i midang kha an hlen lengmang hna lai, mah lam mah zong kha an i hleng lengmang lai timi kha ka van char ṭhan duh. E hi zeitindah a muih kan ti si ahcun pakhatnak ah Genesis paruk pahnih kha kan char ṭhan lai i point out ka van tuah lai i minung le Satan umṭi kha zei pei lo chan a si. Va hika zawn i minung va Pathian fa le minung an i um timi hi Pathian fa timi kha vancung Pathian fa kha si loin Satan fa tu khan rak si. Mah Thai 22:30 kan relmi cu mithi cu nunter ṭhan si tikah cun vancung mi bantuk an si lai i an i ṭhi in an i um ti lai lo tiah a ti. Ka zawn ah a langhtermi cu kha lio caan ah vawlei ah aa ṭhi ummi hna pawl hi Pathian fa vanmi le minung fa si loin van in a tlami Bawipa ralchanhmi pawl le minung tu kha an rak si. Cucaah cun nihin vawlei in kan chim si si ahcun nihin ni ṭhitumnak zongah kan i ralrin a hau ngaimi cu Bible nih hin zum lo tu kha zei va rel hna hlah u ti cu si hrimhrim lo. Bible nih a kan chimh pekmi cu nanmah he zumhnak aa khatmi he ṭhi i um u, cuticun Bawipa sunparnak kha langhter u ti si. Zum lotu hi dawt ding an si. Cun kan ṭhit kan vat hna zongah hin zumhnak kong mission bantukin kan ruah ahcun kan ṭhit kan vat hna ding si. Sihmanhsehlaw ruah awk a biapi ngaimi cu Bible nih a kan fial bakmi cu nangmah he zumhnak a khat lomi cu ṭhi va hna hlah ti kha a si ko. Cucaah cun Korin kuat khat dal sarih caang 20 le caang sarih hoi hna nih cun nupi ngeimi na si ahcun na nupi he i ṭhen cu va zal hlah. Nupi ngei lo na si ahcun va kawl theng fawn hlah ti ka zawn an nupi ṭhit lo kha a fial duhmi cu si dawh cu a si lo. Nupi le va nan ngeih cang hnu si ahcun i ṭhen ding kha zeitik hmanh ah nan lung chungah va chia hlah u. Zeicah Bawipa nih thluachuahmi ṭhit umnak a si ti. Ka zawn ah van langhter ka duhmi cu hi lio caan hi Pathian kaltak chan, duh paoh i ṭhit um chan, ṭhut dir chan a si ti kha, muihnak in a khatmi vawlei chan a si ti kha cunglei ta kha, cunglei ka chimmi kha van huh ṭhan ka duh. Cun van huh ṭhan ka duh rihmi cu Genesis paruk pathum kan hmuhmi Pathian bia kha an hlawt i zei an rel lo chan a si. Noah nih hin dinnak kong, Pathian kong hi rak cawnpiak lengmang hna ti kha Bible chungah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. I Peter kuat hnih dal hnih cang nga kha ka van kir ṭhan lengmang lai i hlan lio vawlei zong kha Pathian nih a rak zuah lo ee. Buanchukcho kha a tlunter i Pathian nih zei a rel lomi pawl kha an thi dih ko. A nungmi cu Noah te chung te lawng kha an si ti kha van nolh ṭhan lengmang kha ka duh. Hihi zei ruangah dah Noah te chung kha an nun tiah Hebrew 11 te hna nih a timi cu Bawipa lung a tongmi an si. Zei ruang dah midang vialte kha an thi dih? An duh ning paoh in khua an sa i muihnak chungah a um pengmi an si. Khakha Noah nih khan an thih ding kha a sian lo caah ralrinnak a pek hna i mi an i but fatin te he thawngṭha a rak chimh ko hna ti kha fiang tein kan hmuh. Noah nih dinnak kha a cawnpiak hna. Sihmanhsehlaw muihnak nih kha a uk tuk hna caah khan minung nih khan Noah cawnpiaknak kha zeite hmanh ah an rel lo. Men were disobedient. Nawl an ngai lo, an duh paoh in khua an sa ko ti kha a si. I kuatkhatnak Peter dal thum caang 20 nih cun Noah nih tilawng ser lio i lungsau in Pathian nih a ngan hna lio ah khan Pathian nawl cu an ngai duh lo ee a ti. Lawng chungah a lutmi mi tlawmte minung an dihlak ah pariat tu kha tilawng chungah cun khamh an si. Ka zawn ah kan Peter kuatkhat dal thum caang 20 ah kan hmuhmi cu Noah nih lawng a sak chung vialte. vialte kum za le kum 20 kha Pathian nih minung vialte kha lungsau tein an tuah cuahmah mi an sualnak vialte ngaihchih in amah sin kir ṭhan khawh nak hnga ding ca hin Noah nih lawng a sak chung vialte hi dan tatlo tein sual ngaihchihnak nun ngeih khawh nak hnga a hngah ko hna nain Pathian bia kha zei ah an rel hrimhrim lo ee a ti. Hika zawn ah hin zei muihnak chung dah an um? Bawipa zei rel lomi muihnak chungah an um. Ka bia kha ka nolh lai, sualnak kha teitu a si. Genesis 6 5 ah Bawipa nih minung cu khuazakip ah an ṭhat lo tuk hringhran le an lung chung cu ruahnak ṭhalo lawnglawng kha kha a hmuh tikah cun aa ngaichih. Ka zawn han van lak ka duhmi cu khuazakip ah minung cu an ṭhat lo tuk hringhran caah le an lung chung i an ruahnak kha ruahnak ṭhalo, an lungchung cu ruahnak ṭhalo lawng in a khah kha Bawipa nih a hmuh a ti. Ka zawn zong van pial ta ṭhan ning law nihin vawlei mi vialte kan nunnak zong hei zoh u law zum lo tu cu chia law law ko hna usih. A zual tukmi cu zumtu zong hi kan si cang i American zong hi biaknak hi zei a rel lo bikmi pawl hi liberal pawl an si cang cu. Khrihfa ah ti ko nain Bible zong rel lem lo, thla zong cam lem lo, beer din pah hna in pastor pawl meeting a tuah salam ko mi pawl an si. Mah tikah Bible siang ṭha ṭha khan tuk fim va cawn si tikah cun an thiam tuk. Mah tikah nihin ni ah hin mawhchiat awk dingmi hi Muslim le Buddhist le khe atheist le nak nak hmanh hin Khrihfa aa ti ko nain aa biatak lomi hmanh hi sualnak karhtertu ah kan can caan a si ti kha vun pial ta ka duh. Cuka zawn ah langhter ka duhmi cu mi ṭhat lonak kha khuazakip ah minung hi an ṭhat lo tuk hringhran le an lungchung cu ṭhat lonak kha kha Pathian nih a hmuh tikah a ngaih a chia. Nihin kan nunnak zong kan vawleipi zong sermi Pathian, sertu Pathian kha sermi minung nih zeitluk in dah nihin ah Pathian zei kan rel ruat hmanh u. Nangmah le na chungkhar khar zong nih Pathian hi zeitluk ah dah zei bantuk Pathian dah nan hmuh i zeitluk in dah upatnak nan pek kan pek. BBC Khrihfabu zong hi kan nunnak hi zoh u law zeitluk in dah hi Pathian hi upat ṭihzahnak nun kan ngeih taktak ti kha nihin ah hin Noah chan lio minung pawl nunnak in ruah tikah hin ruah lo awk ṭhalo a si. Cu tikah sualnak kha a karh sinin zeidah lang ve kan ti si ahcun mitlau an sinak ṭhawnnak kha a lang chin thluahmah i sualnak fa an rak sinak le mitlau an sinak kha a lang chin ve. Cu tikah Bawipa nih kha buanchukcho nih Bible thar lei tlawmte ka van pehter ta lai i buanchukcho nih a langhtermi cu Khrih thawng in a sual aa hngal kho lomi a tlaumi hna chanhchuah kan si te lai i kha Jesuh Khrih zumhnak ding caah Jesuh Khrih a rat ṭhan hlan chung vialte cu Noah nih lawng a sak chung vialte Bawipa nih an sualnak chungin ngaihchih caan a pek hna i lungsau tein a ngah hna bantukin Jesuh a rat hlan chan chung vialte cu kannih zong hi Bawipa nih kan sual ko bu ah lungsau tein a kan hngah i khamh a kan duh i zungzal nunnak pek a kan duhnak kong kha Biathlam 5, 9, 7, 9 te hna he kan rel chih si ahcun kan van pehtonh khawh. Ka kha cu thuk in ka pil ka pil ka pi ka pil lai lo. Ka zawn hin van langhter nolh chap lengmang ka duh komi cu hi Noah chan ah sualnak kha teitu le uktu vawlei biaknak siseh, vawlei zatlang nun ah siseh, minung thinlung chung vialte tiang uktu hi sualnak a rak sinak kha kan hmuh khawh. Cun miding pakhat hmanh zong an rak um lo i few righteous, mi tlawmte lawng miding mi an rak si kha kan hmuh. Genesis 7 1 le hme 7 kan rel si ahcun Bawipa nih Noah cu a thawh i na innchungkhar dihlak he lawng chungah cun lut tuah, nangmah lawnglawng hi atu mi hna lakah hin ka lung a ka tongmi na si. Amah le a nupi, a fapa le an nupi le hna cu buanchukcho in luat awkah lawng chungah cun an lut. Noah chan ah hin Bawipa ṭihzah i Bawipa lung a tong i Bawipa nawl a ngaimi hi Noah chung lawnglawng an rak si. Minung pariat te lawnglawng an si i cu pariat chungah cun amah Noah zong kha aa tel ve. Cacun hi muihnak nih a khuhmi chan kan ti tikah hin minung hrimhrim kha Bawipa a ṭihzah i Bawipa a upatmi an rak um ti lo. Cu thil nih cun zeidah a chuahter? Destruction timi rawhnak a tluntermi a si. Genesis 6:17 ah a nungmi thil vialte hrawhnak ding caah vawlei cungah buanchukcho ka tlunter lai. Vawlei cung i ummi thil vialte an thi dih lai tiah Bawipa nih a timi kha kan hmuh. Pathian nih minung cu a sual biaceih i hrawh ding hrimhrim kha a timh cangmi a si. Genesis 6:7 kha ka sermi minung vialte hna hi vawlei cung in ka hloh dih hna lai. Saram vialte le va vialte he ka hloh dih hna lai. Ka rak ser hna he kaa ngaichih a ti. A nungmi thil vialte hrawhnak ding caah vawlei cungah buanchukcho ka tlunter lai. Vawlei cungah ummi thil vialte an thi dih lai a ti. Genesis 7:4 ah ni sarih chungah vawlei cungah hin ruah ni 40 le zan 40 ka surter lai i ka sermi thil nung vialte cu ka hrawh cu hrawh an si dih lai. Bawipa nih minung sualnak kha Noah lawng sak chung vialte ngaihchih caan pe in khamhnak, luatternak, zungzal nunnak hmuh ding kha Noah hmang in dinnak thawngṭha kha rak chimh lengmang ko hna nain kha kha an ngai duh lo i an ei an ding an i ṭhi an um duh paoh in khua an sak peng tikah dinnak Pathian nih cun kha sualnak kha biaceih lo in um khawh lo caah khan bia a ceih i a sermi thil vialte kha buanchukcho in a hrawh dih ṭhan nak kong kha kan hmuh. Hi tikah Efesa 1:9 he kan van pehter a si cun Pathian nih zungzal Jesuh Khrih in Noah chan lio minung bantuk a simi nangmah le keimah kha Khrih thisen in lawng bantuk a simi Jesuh Khrih in chanhchuah ding i khamhnak dingmi plan a rak tuahmi muisam a sinak kong zong kha ka zawn ah hin kan hmuhmi a si. Efesa 1:9 kan hmuhmi cu Pathian nih a fimnak le a thil hmuh khawhnak in a rak i timhmi cu a hon tuah i Khrih thawng in tlinter a timhmi a khuakhannak a rak i thumhmi kha kannih cu a kan hngalhter cang a ti. Cucaah cun ka zawn pahnihnak ah langhter ka duhmi cu hi hna caan hi sualnak nih a khuh hna lio caan a si. Sualnak hi uktu a si lio caan a si. Minung thinlung vialte hi sualnak lawng tein a khat i Bawipa aa ngaihchih i Bawipa nih sual man dantatnak, sual a thianhnak caan kha a si. Ka zawn hi zei caan dah a si rih kan ti si ahcun khamhnak rian fakpi in ṭuan caan a si. Peter kuat hnihnak dal hnih caang nga caang kua kan hmuhmi cu Pathian zei a rel lomi vialte lungsau tein cunglei ka chim ciami kha si. Lungsau tein lawng sak chungmi vialte kha Bawipa nih a hngah ko hna nain hlan lio vawlei zong kha Pathian nih cun a rak zuah lo. Pathian zei a rel lomi vialte kha an thi dih ko a ti. Cuticun Pathian nih harnak inmi chungin Pathian a ṭihmi hna khamh cu a thiam i miṭhalo pawl biaceih ni tiang dantatnak tang i chiah zong cu a thiam a ti. Kha zawn ah hin u le nau hna buanchukcho lio caan ah Noah nih a pawngkam misual vialte hna nan sualnak i ngaihchih ko u dinnak Pathian fuh u nan sualnak nan i ngaihchih lo cun buanchukcho in ka thiat nan si lai cu tiah rian a ṭuan pah in mi an i but fatin te rak chimh hna bantuk khan nihin nang le kei zong hi Noah lio minung le nihin kan minung BBC Khrihfabu member pawl kan lungput hmanh hi zeihmanh dannak a um lomi dirhmun kan phak caah hin nihin hi Noah nih thawngṭha rak chim bantukin kanmah zong thawngṭha chim a herh lio caan a si. Mah thai 24 3 kua ka van kir si ahcun tilian a hong tlun taktak i a fenh dih hna hlan tiang kha zeihmanh an hngal lo a ti. Zeihmanh an hngal lo timi a poi tukmi si. Mi fapa a rat tikah cun cu bantuk cu a si lai. Noah chan i minung pawl cu tilian a tlun i a fenh dih hna hlan lo kha zeite Pathian nih zeidah a tuah i zeitluk in dah a biaceihnak ṭih nun nih tuan tein zeitluk in dah Pathian nih an sualnak ruangah a ngaih a chiat i zeitluk in dah a lung a kuai minung a ser te aa ngaichih ti kha an kher nemmam lo i zeihmanh hngal lo in khan tilian nih a fenh dih cikcek hna tiang kha ticun khua an sa ko ee ti. U le nau hna, ṭih a nung tuk. Nihin nangmah le keimah kan nunnak ah siseh, kan pawngkam, kan innchungkhar khar, kan miphun hawi vawleicung mi vialte caah siseh, Jesuh Khrih rat ṭhan te tikah cun Noah chan lio minung bantuk an si lai tiah kan nolh lengmang bantukin nihin kan chan hi kan ei kan ding kan i ṭhi kan um sawsawh i Pathian zeirel nun kha a tlau cuahmah i kan thinlung hi ṭhatlonak le sualnak lawng tein a khat i pakhat le pakhat miphun thleidannak ngeih i va thah va nawn i ram khat le ram khat bom va puah meithal va kah kha zei pei lo chan a si cang i a dinnak tu kha a zaam i nihin ni ah nawl ngeimi ṭhawnnak pawl nih fawi tuk in vawlei an uk i hriamnam a ngei paoh nih mi tei chan a phak tikah hin hi kan nunnak hi kan chan hi Noah chan bantuk a si ve ko lo maw ti kha ka hen langhter ka duh i cucaah cun rian lei ah cun ka van pial sisi ahcun nihin hi Noah nih lungsau tein lawng sak pah in a pawngkam minung sinah dinnak thawngṭha rak chim bantukin nang le kei zong hi kan pawngkam minung sinah hin thawngṭha chim ding hi ṭuanvo kan nei i zei ruang ah dah hi thil vialte ka zawn kha Bible ka rel si ahcun ti nih a fenh dih hna hlan tiang kha zeihmanh an hngal lo a ti. Zei ruang ah dah an hngalh khawh lo? Pathian rianṭuan ning, Pathian ralrin peknak, Pathian nih khamhnak lawng a sernak kong kha zei ruang ah dah an hngalh khawh lo timi kha question a si. Genesis pathum paruk pathum le Peter kuat hnihnak dal hnih cang nga te hna kan rel a si si ahcun minung nih zei ruang ah dah kha Pathian kong kha an rak theih khawh lo kan ti si ahcun an seih mi an interest mi hrimhrim kha Pathian a rak si lo i Pathian nak nakin thil dang kong tu kha fak deuh in an rak ruah caah a si ti kha kan theih khawh. Cacun u le nau hna van pial ta ka duhmi cu nihin nangmah le keimah zong kan fian ko mi cu nihin kan nunnak ah hin Pathian nakin biapi ah kan chiah deuhmi thil a tam paohpaoh ahcun Pathian nih a kan tuahpiakmi lungsau tein khamh kan hmuh khawhnak hnga ding caah kan hngahmi Jesuh rat hlan lo cu lungsau tein luatter le khamh duh ah lungsau tein a kan hngah i Jesuh biaceihnak a rat te tikah cun Khrih zummi paoh vancung khua phak si lai i zum lomi paoh hell an tlak si lainak kong vialte hi le zungzal hremhmun zungzal nunnak kong vialte hi nihin ah Pathian kong ruat lem loin kan duhmi paoh kan tuah i thil dang tu kha biapi deuh ah kan chiah peng ko si cun hi thil hi kan thih tiang te kan hngal kho ve lai lo ti zong hi ṭih a nung ngaingaimi a si. Kan thluak lawng nih kha a theih sawsawh lai i kan nun nih a tep lai lo ti kha ralrin awk ṭha ngai a si. Cucaah cun Pathian hngal lomi thil dang a duh deuhmi an sinak nih khan Pathian nih an ca zeidah tuah zeidah ralrinnak a pekmi hna zong a si ti kha an rak hngal lomi kha nihin zongah kan i ralrinnak si ve seh law ti kha ka duh. Luk 21 34 36 ah timi cu i ralring tuah u zudin sa einak le khuasak tintuk harnak lawng kha ruat hlah u. Cuti nan si ahcun ni nih cun ruah lo pi ah rap bantukin aan foih sual hna lai. Ka zawn timi cu zudin sa ei le khuasak tintuk harnak kong lawng kha ruat hlah u a ti. Kanmah kan ti hnawhmi zong a lo. Zu kan din lo, sa kan ei lo tiang zong ah khuasak tintuk harnak kong lawng te kan ruat ve nihin Laimi hi. Bawipa nih zeidah kan duhpiak ti hi a ruat lomi miphun kan phan dengmang. American ṭhangmi pawl zong nih hi mino pastor ka si nain fak ngai chim hau ko ruat te ka ruahmi cu American ah kan phan i kum li kum nga kum kua kum hra nihin ah hin US ah hin ṭha tein US in siang na kai i ṭha tein PhD ngahmi siangngakchia ka thei rih lo US ah. Sinain Laimi kan nunnak ah hin high school hrawnghrang kan van si, college kum khatnak kum hnihnak kan van kai i college kum hnih thum te kan van lim ah ruah ngam ti lo in aa porhlawmi kan tam tuk sual dara ti zong hi ka thinphang ngai tawn. Nu le pa nih khuasak harnak kong ah kan buai i mino pawl nih kan hngalhmi thil tlawmte ah khan porhlawtnak nun ah kan ṭhang i Pathian zei a rel lo dengdeng dirhmun kan phan ve sual dara ti zong he fak deuh in chim ahcun ka zawn ah hin langhter ka duh. Cucaah cun Luk 21 i ralrinnak kan pekmi cu i ralring u, zudin sai le khuasak tintuk harnak kong lawng hi ruat hlah u. Cuti nan ruah sin ruah lo pi ah ni nih hin rap bantuk an foih hna lai. Cu ni cu zeidah a si? Vawlei cung i ummi thil vialte hna cungah a tlung dingmi ni a si, a ti. Hi a tlung dingmi thil vialte hi him tein chuak lak in nan tan khawh nakhnga, thazaang nan ngeih nakhnga le mi fapa hmaiah nan dir khawh nakhnga ralring tein um u law thlacam zungzal u. Hi chanchia pi hi nan tan khawh i Jesuh Khrih nan phak ve zungzal nunnak nan co khawh nakhnga ralring tein um u law thla cam zungzal u ti kha a kan cawnpiakmi a si. E Noah nun in kan van hmuh khawh rihmi cu ka bia kha nan cawh sual lai caah atu hi khamhnak thawngṭha chim caan a si, ralrin tein khuasak caan a si. Cu cu lawng cu si lo, lawng sak hi rian fawi a si lo timi hi hi khamhnak rian ṭuan hi rian fawi a si lo ti hi kan theih a hau. Genesis paruk 14 in 21 kan rel si ahcun Pathian nih lawng sak a fial tikah Noah hi detail bak a te sei bakin dikthliar te bakin zeitin dah na tuah lai ti kha a chim. Kei hi dikthliar hi ka huam lo ngai e. Noah hi rak sining lo kha sa bal hnga lo ti zong ka ruat. Lawng kha sau pe 450 si. A san pe sawm a kauh pe 70 le pe nga, a san pe 40 le pe nga. Kentucky ah a kal balmi nih cun kan hmuh ko. Mikhi Kentucky khi Noah Pathian nih a sakmi termi lawng tia bak in an sakmi si ti si. Kei hoi hna cu a kai hmanh ka faih lo. Mah tikah hi lawng mah pumpak pi lawng nih mah lawngpi sak timi rian kha rian fawi te a si lo. Cucaah cun Pathian fialmi rian, khamhnak rian, khamhnak thawngṭha rian, mission rian ṭuan timi hi a fawi timi a si lo. Ka in chim ah fawi ngai mi lo nain tuah taktak ah har ngai mi si. I Genesis paruk 22 ah kan hmuhmi cu cun Noah nih khan Pathian nih a fialmi vialte cu a tuah dih ti Genesis paruk 22 ah. Hitin na sak lai, cu thing na hman lai, cu can na sang lai. Noah di ṭheo bak kan Bawipa nih a fialmi hi a tuah dih. Hebrew 11:7 kan va phak tikah cun Noah kha a hmuh khawh lomi hmailei thil kongah Pathian nih ralrinnak a pek tikah cu ralrinnak bia a theihtertu cu a zumhnak a si. Pathian bia kha a ngaih i lawng pakhat a ser i cu chungah cun amah le innchungkhar kha him tein an um. Cuticun a zumhnak khan vawlei cung mi vialte cu an palh ti kha a langhter i zumhnak thawng a rami dinnak kha Pathian sinin a hmu. Noah nih khan kha lio khan ruah a hmu ve lo, tilet zong a hmu ve hlei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa bia in khan a ra laimi thil kha fiang tein a zumhnak thawngin a hmuh i cu a zumhnak nih cun vawlei mi vialte kha nan palh tiah a titer. Kan biahal awk a ummi cu nang le kei ta nihin ah hell mei zong kan hmu rih lo, Jesuh zong a ra rih lo, vancung khua zong kan phak rih lo tikah ka thih hnu te fiang te ko seh te daithlang kan um maw? Nihin ah Bawipa nih a kan cawnpiakmi hell mei kong, sual biaceihnak kong, Jesuh rat ṭhannak kong, zungzal nunnak kong vialte, Jesuh nih cross ah kan kan tuarpiakmi kan ca kan ai a thihnak vialte hi zumhnak mit in kan zoh a si si ahcun Noah nih a hmuh rih lomi thil cang laimi kha zumhnak mit an hmuh khawh i vawlei cung a nun ah nawlngaihnak in Bawipa lawng sak nun a neih bantukin Bawipa biakam hi zumhnak in a fekmi a hmu taktakmi kan nun ahcun a um awk a simi cu khamhnak lawng sak, khamhnak thawngṭha aupi, Bawipa nawl kha Noah cu Bawipa nih chimmi vialte kha a tuah dih ti bantukin Bawipa nih zumtu hna nun ah hi vialte hi tuah u tiah a kan timi vialte tuah duhnak nun, lawngsaknak nun kha nihin ni ah hin kan ngeih ve awk hi a biapi tuk. Hi rianṭuan hi lawngsak Noah caah lawngsak rianṭuan hi thatho lo ngai a si. Thatho lo ngai a si. Nifatin te a fale an i thawh lengmang. Nifatin te an fa an i thawh lengmang. Sihmanhsehlaw lawng a sak pah mibu pawl a lawng an rat tikah khan thawngṭha chimh lengmang hna. Lawng a sa pah thawngṭha chimh pah. A donghnak ah pazet a khamh khawh hna. Anmah chungkhar lawng a khamh khawh hna. Hi lawng sak hi thatho lo tuk si. Khamhnak thawngṭha bia chim hi thatho lo tuk a si. Piangthar ciami Khrihfabu ah duhmi paoh chim cu nuam tuk ko. Sihmanhsehlaw Pathian thei bak lomi zum lotu nih khamhnak, sualnak chung a thi cuahmahmi hna nih khamhnak an hmuh khawh nakhnga khamhnak thawngṭha chim cu a fawi lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih chim hna seh ti kan duh. Thil sining taktak cu zeidah a cang ti ahcun cu sualnak nih va chuahpimi cu ngaihchiat awk tlak taktak khi a si. Ezekiel 14, 14 pakul ah Noah, Daniel, Job kha kha mi pathum hna hmanh kha nung rih hna seh law anmah nunnak dah ti lo cu an dinnak nih khan ahohmanh a khamh kho hlei hna lai lo. Mah hihi Bawipa Pathian bia hrimhrim a si, a ti. Noah, Daniel le Job kha cuka ah cun rak um hna seh law an fanu le si hna seh, an fapa le si hna seh, ahohmanh an khamh kho hna lai lo. An dinnak thawngin anmah lawng kha an i khamh kho ko lai tiah a nung bangin Tiah ka nun bangin ka chim tiah Bawipa nih Pathian nih a ti. Minung an sualnak hi Noah te Job te hna bantuk hmanh kha um hna sehlaw anmah dinnak nih khan an fa zong khamh kho hna lo. An miphun zong an khamh kho lo. Cucaah cun a nolh chapmi cu sualnak man a thimi cu a sualtu pa amah kha a si ko lai. Cucaah cun vawlei mi vialte khamh an conak ding caah hin Noah nih duhpiaknak a rak ngeih hna i a ti khawh chungin a rak i zuam ko nain anmah chung lawnglawng a khamh khawh hna. Noah nih vawlei cung mi aiawh in ka bia ka kir si ahcun mi vialte kha aiawh in a sualnak aa ngaichih kho lo. Misual nih anmah sualnak ciote kha an ngaihchih khawh a hau. Cucaah cun sualnak nun nih a chuahpimi hi ṭih a nung tukmi a si. Hebru 11:7 kha zoh hmanh u law Pathian nih ralrinnak a pek hna tikah cu ralrinnak bia a theihtertu cu zumhnak a si a ti Noah kha mu. Sihmanhsehlaw Pathian bia a ngaih i lawng pakhat kha a ser. Ser taktak kha biapi tuk. Innchungkhar kha a khamh khawh hna. Cuticun vawlei mi vialte kha a tei dih hna. Rom pakhat dal 20 kha ka van zoh ṭhan lai i minung cu Pathian khong hngalh khawh a simi thil hna kha Pathian hrimhrim nih fiang tein a hmuhsak ko hna nain ti an hmu duh lo ee. Rom dal khat cang 20. Bawipa nih Pathian hrimhrim nih Pathian hngalh khawh si hngalh khawh simi thil kong kha Pathian kong hngalh khawh simi thil kong kha Pathian hrimhrim nih fiang tein a hmuhsak ko hna nain an hmu duh lo. Cucaah dan a tat hna. Cun pastor ṭuan zong har ngai tawnmi cu Bible kan hei rel, Bible kan hei cawng, thlarau kha sernak kha kanmah nih zeimawzat kan hei nei ve. Cu tikah kan in hruaimi hna kan nau le pawl, kan Khrihfabu pawl, kan dawt ngaimi kan unau te hna nih hi biatak Bible chung kan hmuhmi kan hei in chimh hna tik i nan hmuh duh lo, nan cohlan duh lo i theih hrim nan huam lo caan ah khin pastor te nun hi a lung a kuai tawn. Lai pastor pawl he ṭhin nan kan luai tawn mi cu lahkhah tam kan pek hna cun i nuam lai e. Duhdim ten kan chiah hna cun za ko kan duh paoh kan tuahter hna lai za ko. An innchungkhar kha an ṭhut dir nan sin pit poah cu an i nuam men ko lai te zong hin fawi tein ruah zong kan fawi te ve. Ngaingai cun pastor te hi pulpit cungin thianghlim tein chim ko ahcun lahkhah tampi nan kan pek cu minung sinak in cun kan i lawm men lai nain mah nakin kan i lawmh deuhmi cu kan chimmi thawngṭha nan ngaih tu an a si deuh. Kan chimmi thawngṭha nan ngaih tu an a si deuh. Noah chan lio ah vawlei mi hna nih thawngṭha an ngaih duh lomi hi nihin kan dirhmun kan phan ve dara ti he fak nawn van van tahchun ka ka duh ṭhan lengmang. Mah tikah ka zawn zong Rom Rom nih bia ka van nolh ṭhan lengmang hmanh lai i Pathian kong hngalh khawh si ko mi kha Pathian hrimhrim nih fiangten a hmuhsak ko hna nain an hmu duh bak lo ee. Cucaah cun Bawipa nih dan tat hna cu. Vawlei hramthok hrimhrim khan Pathian nih cun hmuh khawh a si lomi a sining zungzal hmunmi ṭhawnnak le a Pathian sinak kha fiang tein a langhter ko. Cucaah cun i silhnalh khawh a si lai lo. Nihin ni kan nih zong hi Noah chan Bible ca vialte Khrih thawngṭha cross in Bible ca in thawngṭha in hin ni tiang te hi Pathian hngalh khawh sinak kong hi kan theih kan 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 theih peng ko. Kan ngai peng ko sinain Bawipa hi hmuh khawh simi Pathian hi kan hmu duh lo i thawngṭha hrimhrim hi kan ngai duh lo i leng thil tu kha kan uar deuh i zudin sa ei le khuasak a har tuk ti kong tu kha ceih kan huam deuh i cuticun nifatin ti kan nunnak hi Bawipa he aa la chinmi dirhmun tu kha kan i thim. Hrial khawh lo dingmi biatak cu zeidah a si? Sual zah hngalh lo le ngaihchih a hngal lomi nunnak cu a rawk hrimhrim lai ti hi Noah cung chan nih a cangmi thil kan hmuh khawh. Peter kuat hnih dal hnih cang nga kan hmuhmi cu hi hlan lio vawlei zong kha Pathian nih a rak zuah lo timi kha hngalh peng ka duhmi cu a si. Biafunnak lei ah kha vialte. vialte kha cawhhrup in ka van chimmi kha biafunnak lei vong kal u si law kan chan kan caan hi Noah chan bantuk caan a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a timi anih le caan cu zeitik ah dih si lai ti kha hohmanh nih an hngal lo ee. Vancungmi zong nih an hngal lo, Fapa zong nih hngal lo, Pa lawnglawng nih hngalmi Fapa rat cu Noah chan i thil umtuning bantuk kha a si lai. Tilian a tlun hlan Noah lawng chung a luh ni tiang kha an ei an ding, an i ṭhi an i um i tilian hong tlun taktak i a fenh dih hna hlan tiang kha cu zeihmanh an hngal lo mi Fapa rat tikah cun cu bantuk cu a si lai. Jesuh nih ralrinnak a kan pek. Noah nih ralrinnak rak pek lengmang ko hna. Bawipa nan cungah thin a hung cang hi. Nan sualnak i ngaichih u. Hi lawng cungah hin kai ve u. A lawng tu kha an nehsawh cil an chak. Cu tikah ka zawn ah a timi cu Jesuh Khrih nih a timi cu buanchuk chung a tlin i Noah lawng sung a hong kai hmanh khan zei an rel rih lawng si loin ti nih a fenh cuahmah hna i an thih hlan lo tiang te kha cu an ding an ei an duh paoh in khua an sa ko ee. U le nau hna kan Khrihfabu kan innchungkhar khar hi mah dirhmun cu va phan ve usih law zeitluk ngaihchia dah a si lai. Cucaah cu atu hi ka bia kha ka kir si ahcun Noah chan lio hi dantat chan in zoh loin sual ngaihchi caan, khamh hmuh caan, Pathian vel co caan a rak si zong kha philh lo ding a si. Jesuh rat caan ah hin a cang laimi chan sia tiah Jesuh nih a timi hi kanmah chan zong hi a si ve ko lo maw? Ka chimmi vialte kha tawiten ka van kir hmanh lai. Pakhatnak ah nihin ah ṭhit umnak zeirel lo caan a si. Misual ṭhawngmi pawl, Pathian thei lomi pawl an ṭhawn i mi an uk caan a si. Puarhran i i thah i nawn caan a si. Minung nunzia rawh chin thluahmah caan a si. Dinfelnak le Pathian ṭihzahnak vawlei in a tlau cuahmah caan a si. Bawipa nih a kan zoh ah hin a ngaih a chia ve ko hnga lo maw? Vawleicung pumpuluk hi cuan hmanh u, Arab ram in, Muslim ram in, vawleicung khi map nan theih ko, US kan um hnu cu Google in khoika paoh zoh khawh a si cang. Zoh lo vawleicung khi Khrihfa umnak ram tete khi green in khin an piah lai i Khrihfa um lonak vialte khi red khin an piah lai i khi tikah nan van hmuh lai mi cu vawleicung pi hi red in a khah khi nan hmuh lai. Cu cu ram ah cun USA blue blue te khin an piah lai. A ruang cu Khrihfa an tam ngainak si, zum lo tu an um pah cang tinak khi a si i cu Khrihfa an tam ngainak, Khrihfa mi tam deuh nih hruainak America ram hmanh ah zoh u law sualnak a khah ning hi vawlei cungah a um te lai tiah kan ruah bal lomi Laimi thluak hna nih cun a ruah ngam lomi sualnak US ah a tam tuk. Ka van char hna hmanh lai maw an sualnak pawl? Nu pakhat nih va thar ngeih duh ah a fale pahnih a thah hna. Atu hi thong inn ah a um cuahmah lio, bia an ceih lio si, bia hmanh an chah piak rih lo. Hei zoh u law, va ngeih duh i mah chungchuak fanu fapa hmanh a that ngammi nu a zeizong pei lo, bia an ceih zong ka that hna lo ti sawsawh ko. A va he cun zu an ri i si an tawng i a va inn ah khan a donghnak ah fale ruak cu an va hmuh hna. Hei tu ko chungchuak fale kha si le tlangval he duh paoh khuasaknak nakin zei a rel lomi chan kan phan. Nu le pa i insurance claim duh ah mino pawl nih an pi le an pu te hna an hngawng an dihnak ram kan phan. An hngawng an dihnak ram kan phan. Thlachiat ruah lonak ram kan phan. Zoh law nifatin te lam cungah USA mi an i that an i nawng. Zoh law legal te bakin tayawin tein Satan biaknak a derhmi ram an si. Cu tikah tayawin tein Pathian a um bak lo tiah a aupimi ram an si. US ram hmanh hi bantuk ram a si ahcun zeitindah a senmi vawleicung pumpuluk sennak in a piahmi ram chinchin ahcun zeitluk in dah sualnak hi a khah lai hi ruah khawh a si. Cucaah cun nihin kan chan hi chanchia taktak a si. Chanchia taktak a si. Ṭhit um zei rel lo caan, misual pawl ṭhawn caan, cun puarhran i thah caan, minung ziaza rawh chan, dilfelnak um lo chan, Pathian ṭihzahnak a tlau caan, Bawipa nih a kan zoh i a ngaih a chiat lio caan a si. Muihnak in a khatmi caan ah kan phan. Pathian zamtak caan a si. Pathian zamtak si cu hruh a lomi caan kan phan i zum lo tu khi zumh lo tu khi fim a lomi chan ah kan phan. Nihin ah hin Boston lei hna ah siang kan kai ahcun Khrihfa ka si ti cu tlamtling lomi, a thluak tlamtling lomi bantuk ah khin hmuhnak hmun kan phan. Cu tikah siangngakchia zong zumhnak fel set lomi university va phak hi ṭih a nung ngaimi chan ah kan phan. Pathian bia zei rel lo caan a phan i sualnak nih vawleipi hi le biatak hi a tei i hmunhma dinnak nih hmunhma a lak khawh lo caan a phan i Pathian bia zei rel lo hi cu zum lo tu lawng a si ti lo. Kanmah BBC Khrihfabu hrimhrim he Pathian bia zei a rel lo ngaimi Khrihfabu zong kan si kho ve dara ti zong he nan pastor dirhmun in ka ruat tawn. A ruang cu zing tin zan tin kan nunnak hi Pathian bia theihnak ding ca zeidah caan kan hman taktak ti ruah ah hin ka ngaih a chia. Tu chun hna hi minung pa zeizat dah nan i pumh cu ka thei lo. Kan hnu lei COVID a zual lio kha cu kan fel ngai, za le 40, za le 50 kan pum nain nai zarh siamang phungchim ah khan cun 70 hmanh kan tling ti lo. Tu chun hoi hna cu ka ruahnak ah 20 hrawng lawng nan si men lai. Aa pummi pawl nih screen ah khan aa pummi number kha rak zoh ta u law. Kan bu zong hi Pathian bia zei a relmi bu kan si maw ti cu ruah caan a cu ngai ngai mino kan si ah nutung patung kan si ah Pathian bia zei rel lo caan chungah a tang ngaimi hoi hna kan si ve maw? Cun miding zumtu taktak um lo chan kha kan phan i Noah chan bantuk bak kha kan phan ko ti kha langhter ka duh. Atu lio hi thawngṭha chim caan a si. Rianṭuannak lei ka van nolh lai. Atu lio hi thawngṭha chim caan a si. Minung hi Noah chan he kan i dan lo caah an thih tiang te hi an sual peng ko lai i Jesuh a rat ṭhan i bia a ceih hna hell an phak tiang te hi zeidah ka herh ti hngal lo pi in a thi dingmi hi an tam tuk lawng si lo. Kan Khrihfabu chung zongah kan nupi, kan va, kan fale lila zong he zei ka tuah ti hngal bak loin Jesuh rat ṭhan ni tiang te sualnak ngaihchih bak loin khua a sami zong kan si kho. Cucaah cun tu hi thawngṭha caan a si i khamhnak rianṭuan hi har ko, thawngṭha chim hi har ko, Pathian nawl ngaih hi a har ko. Khamhnak rianṭuan zong hi tha tho lo tuk, a ruang cu hohmanh nan cohlang duh lo, bia ruah khawh zong an si lo i khamhnak kong chim ahcun bia nuam kan ruah cuahmah lio hmanh ah Pathian kong hon chuahpi ahcun Khrihfa piangthar mi ti hna mi hna lak hmanh ah hin zam chan a si. Minung pali panga kan ṭhutṭi ah Pathian bia i ruah a um lem lomi chan ah kan um tikah hin fel ngai in Pathian fialmi rian va ṭuan hi thatho lo ngai, thachiat awk tlak a si chan a phan. Sihmanhsehlaw thil sining taktak cu khakhat thachian kan um i chim lo pin kan um i nihin minung vialte sual cuahmah buin Jesuh rat tiang an nun an phak i hell ram an phak laimi ruah ahcun ṭih a nung chinchin. Cucaah cun kan sualnak nih a chuahpimi thil kan ton laimi hi ṭih a nun deuh caah hin Noah bantukin nihin hi Pathian kawl i a vel co caan a si. Cucaah cun Noah nih Pathian nawl ngai tein a nun bantukin vawlei kan pawngkam ah hin zei cang zei thil paoh cang hmanh seh, mino kan si ah, nutung patung kan si ah, Bawipa nawl ngaih tu hi kan nunnak si ko seh. Thawngṭha chim hi har ko hmanh seh, thatho awk thathawh awk tlak lo khi si ko hmanh seh, man ngai duh hna hlah hmanh seh, Noah nih lungdong lo tein a chimh hna bantukin kannih zong hi chim hi kan rian a si ve. Noah hi thawngṭha chimmi lakah cun lar lo pawl si lai dah tiah ka ruah. Noah le Johan le Stephen hi Bible chungah kan hmuhmi hna anmah nih phung an chim ruangah an piangthar bak lo e. Lai lei Khrihfabu tah dan hoi hna cun tah hna usih law phungchim thiam lo taktak tiah ti awk tlak ke an si hnga. Sihmanhsehlaw thlarau meeting kan zoh tikah Noah le Johan le Stephen te hna cu great a liannganmi minung an si. Cu tikah ka van pial ta ning law Laimi pawl zong hi Pathian nih a kan fialmi rian lungtho lungtho tein ṭuan ding hi va tlaihchan ngainak nakin a number ah pa zeidah an piangthar, thlarau tlau zeidah kan tlaih ti tu hen tah a hmang ve mi kan si. Mission rian kan ṭuan zong ah hin thlarau tlau pa zeidah kan tlaih ti, tam deuh tlaih poah tha tho phun, tam deuh tlaih lo poah tha tho lo phun khin kan um tawn. Ngai ngai ahcun number khi rak si loin a muimi vawlei ah Pathian nih a kan fialmi rian ṭuan kha zumhtlak tein ṭuantu kha kan rian a rak si. A number karhtertu cu Pathian tu kha rak si. Noah nih thawngṭha chim in piangthar bak lo e. Johan nih chim an piangthar bak lo, Stephen nih chim zong an piangthar bak lo ti kha kan hmuh. Cucaah cun number rak si lo nu le pa hna nih hin kan rian cu Bawipa nih kan fialmi lawng sak lio chung vialte Bawipa nih velngeihnak in zaangfahnak zawnruahnak kha mi vialte kha hngah hna bantukin Khrih rat hlan chung vialte hngah kan si lio caan a si caah hin hi sualnak nih a khatmi vawlei ah hin thawngṭha kan chim ding si. Pathian nih hin vawlei ah hin kan ti khawh lo tiang in thawngṭha kan chimnak ah siseh zei kan tuahnak poah ah hin kan phorh khawh lo tiang mi harnak le lungretheihnak tukforhnak chung khan a kan tlakter lai lo. Korin kuat khat dal hra cang 13 ah kan hmuh. Cucaah Johan kuat khat dal nga cang thum Pathian kan dawt ti cu a nawl kan zulh tinak a si ko. Cun a nawlbia cu kan ca a har lo. Bawipa kan zumh timi cu a nawlbia zulh kha a si ko i cu a nawlbia zong cu amah a zumtu hna caan cun a har lo. Cu Pathian thawngṭha chim le khamhnak thawngṭha aupi hi Bawipa nawl pekmi a si. A zumtu taktak hna nih cun hihi kan zulh hrimhrim ding a si. Cucu Bawipa kan dawt a si. Bawipa dawmi hna caah cun hi thawngṭha chim le khamhnak kong aupi zong hi a har lai lo ti kha langhter ka duh. Cucaah cun ka bia ka donghnak a si si ahcun ka bia ka donghter si ahcun Noah hi thlarau sernak a rak ngei tuk i a minung vialte khamh an si ve khawh nak hnga ding caan fak piin a rak au ve mi a cawlcang ve mi si. Caan a um chung paoh cu ruahchannak a um i caan a dih te Jesuh Khrih rat te tikah cun ruahchannak a um ti lai lo. Cucaah cun buanchukcho hi vawlei a phak hlan in Noah caah cun a cang taktakmi bantukin Noah nih a rak zumh bantukin nang le kei zong nih Jesuh biaceihnak a phak hlan tein hin a rat hrimhrim laimi kha kan zumh i kan i timhlamh ve dingmi hi a biapi tuk. Jesuh a rat lai hngak in timhcia te le ralring tein kan um dingmi hi a biapi tuk. Cucaah cun khamhnak caah Pathian temhtuarnak le nganfahnak kong he nang ta na ruat bal ve maw ti kha ka biadonghnak hal kan duh hna. Mi vialte nih khamh hmu hna seh ti a duhmi Pathian nih hin kan sualnak a hmuh tikah a ngan a fak tuk i a dawtmi a fale hna nih amah nakin thil dang tu kan tlaihchan deuh i kan sualnak kha kan sual ti hmanh a hngal loin zing chun zan kan duhmi paoh kan tuah i Bawipa sin ah rami thawngṭha bia ngai duh bak loin kan thih tiang te kha sualnak chungah kan um dingmi Bawipa nih a hmuh tikah hin a ngan a fak tuk. Nihin nangmah ruangah Bawipa a ngan a fak kho, nihin keimah ruangah Bawipa ngan a fak kho, nanmah chungkhar khar ruangah Pathian nganfah a tuar i kan Khrihfabu ruangah Bawipa nganfah a tuar i vawlei mi vialte nih Bawipa kan fuh lo i sualnak chung kan i chiah peng tikah hin Bawipa nganfah a tuar nain dinnak Pathian sualnak bia ceihtu si caah a program cu a let lai lo. Cucaah cun nihin hi khamh hmuh caan a si, khamhnak chim caan a si. Chanchia chungah hin lungfim tein um i vel ngeihnak caan chungah hin Bawipa nawl ngaih i vel co khawh caan ah hin kanmah chung zong nih Bawipa nawl ngai in a vel chungah kal ding le midang sinah thawngṭha kan chim ve ding zong kha kan ṭuanvo a si. Ka bia ka donghter. Tuchun ah Noah chan le atu kan chan kha sau nawn piin cuai thlai ṭhan ka van duhmi cu Noah chan hi sual chan a si. Sualnak nih uk hna, Pathian zei rel lo chan a si, duhmi paoh tuah chan a si. Pathian bia tu kha zeihmanh rel lo. Atu kan chan zong hi cucu kan phan ve caah hin Bawipa biakamnak lawng sak, khamhnak lawng Jesuh Khrih thawngṭha aupi le kanmah zong nih cohlan ve hi caan ṭha kan ngeihmi caan a si caah hin daithlang hna hlah usih. Atu zawtnak lio caan a si, leng ah kan chuak kho lo. Zawtnak a tlun ka te ah kan rak aupi lengmang bantukin khan nihin hi Bible kan rel caan, thla kan cam caan, midang sinah telephone zong in maw kan thiam ning paoh in thawngṭha chim caan a si ti kha sawm kan tu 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 chun zong an sawm ṭhan kan duh hna. Caan saupi caan nan pek caah kaa lawm tuk e. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh tiah ka bia ka donghter. Kaa lawm. Donghnak thla kan sa lai e. Thluachuahnak kan pek lai e. Kan donghter te lai. Aa pummi vialte hi cu dir ko hna usih law.